Selâm aleyküm, dekabrniñ dörtü Qırım işğaliniñ 1376-ncı künü studiyada Şevket Amatulayev çalışa. Tünevin ğayıp olğanı aqqında bildirilgen Fontanı Borçoqraq qasabasınıñ sakini Lilâ Nurlayeva tapılğan. O, Qırım ile memuriy sıñırnı keçip Novoalekseyevka qasabasına kelgen. Demiryol vokzalında ise bala tapqan. Şimdi Lilâ Nurlayeva qızınen beraber Geniçeskniñ merkeziy hastahanesinde buluna eken. Qırımnıñ işğalci arbiy mahkemesi Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ altı mabusını daa yarım yılğa apiste qaldırdı. Söz Muslim Aliyev, Emir-Usein Kuku, Enver Bekirov, Vadim Siruk, Refat Alimov ve Arsen Cepparov aqqında kete. Olarnıñ mahkeme davası Rostovdaki Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde baqılacaq eken. Daa yarım yıl apis vaqıtı. İşğal etilgen Qırımda Hizb ut-Tahrir işi boyunca mahkeme oturışı keçti. Bu iş boyunca Muslim Aliyev, Emir-Usein Kuku, Enver Bekirov, Vadim Siruk, Refat Alimov ve Arsen Cepparov qabaatlanalar. Bu sefer işğalciler mahkeme salonına yaqalanğanlarnıñ soy-aqrabanı kirgizdiler. Olardan mahkeme oturışına tahminen 16 insan kirip oldı. Bundan da ğayrı, yaqalanğanlarına qol tutmaq içün yüzden ziyade insan keldi. Advokatlar yaqalanğanlarına ev apis müddeti kibi qararnı talap etti, amma prokuratura altı ay apis vaqtını bermege çağıra. Tak kak ih obvinyayut v gosperevorote i drugih takih statyah, oni ne nadeyutsa, çto ih kto-to otpustit, potomu çto gosudarstvo ih boitsa. Etih şesterıh rebyat gosudarstvo boitsa. Eto gosudarstvo, u kotoroy est orujie yadernıye, ogromnaya armiya, kotoroye gosudarstvo, kotoroye voyuet v Sirii, v drugih gorâçih toçkah. Vot ona boitsa şesterıh yaltinskih rebyat. Bu işniñ baqılması on birinci dekabr künü Rostov şeerinde başlanmaq kerek. Yaqalanğanlar terrorizmde qabaatlanğanına köre, bu işni Rostov-na-Donu şeeriniñ arbiy mahkemesi baqacaq. Amma advokatlar mahkeme oturışı yarımadada keçsin dep talap etecekler. İh dolžnı etapirovat tuda, potomu çto delo uje peredano v Severokavkazskiy okrujnoy sud, ono uje nahoditsa v Rostove, eto delo, nu ego suda, vidat, opyat privezli, şas opyat, to est oni uje nahoditsa pod vedomstvom etogo voyennogo suda Rostova. Çoq vaqıt devamında mabüslerniñ soy-sopunen körüşip subetleşmege imkânları oldı. Olarnıñ bildirgenine köre, yaqalanğanlar adalet boyunca küreşmege azırlar. Мы, говорит, приехали в Крым не для того, чтобы разрушать, а для того, чтобы созидать и жить. Ну, выглядит нормально, альхамдулилля. Как всегда, активные, бодрые. Как они заявили однажды на одном из судебных заседаний, мы докажем, что мы не виновны, потому что мы действительно не виновны. Нам удалось его увидеть, в том числе, в том числе и других братьев, которых мы, нашего соседа знаем, Анварака. Выглядят все очень хорошо, несмотря на то, что они довольно-таки бледные, но состояние здоровья у всех удовлетворительное. Ну, Арсена немного мучает кашель его. Мы так и не получилось у нас в СИЗО добиться ему обследования. А так, в общем, держится хорошо, все улыбаются, все чувствуют поддержку джемата, все очень, ну, очень прочувствовались вот этим вот. Мы поговорить нам не удалось, да. Yaqalanğan altı mabüs 27 dekabr 2018 senesine qadar SİZOda qalacaq. Advokatnıñ sözlerine köre, mahkemeci, mabüsler azat etilse, olar qaçar, dep bildire. Предварительное судебное заседание назначено в городе Ростове-на-Дону, это у нас 11 декабря, 10 часов дня. То есть туда будут переводить, да, ребят? Завтра 5 декабря уже, сумеют ли они с учетом вот погоды, да, за 6 дней этапировать их в СИЗО Ростова, чтобы они могли принять участие, я пока затрудняюсь сказать. Bundan da ğayrı, advokatnıñ bildirgenine köre, mabüslerni Rostov şeerine alıp ketmege keregi yoq, olarnı Qırımda qaldırmağa mümkün. Riana Aliyeva, Zaman ATR. Halqara qorçalayıcı teşkilâtı Emir-Usein Kukuğa onlayn qol tutuv aktsiyasını başlattı. Amnesty International vekilleri içtimaiy ağlarnıñ qullanıcılarına FreeKuku heştegi ile yazı yapmağa teklif ete. Bu şiar Hizb ut-Tahrir davasına diqqat celp etip, Emir-Usein Kuku ve qorantasına qol tutmağa imkân berir. Власне, дуже просто. Звідси можна просто скопіювати повідомлення. Разом з посиланням на нашу петицію, тому що ми не лише шеримо хештег, ми так само закликаємо залишати підписи на підтримку Еміра Усеїна Куку. Ця онлайн-акція триватиме сьогодні цілий день. Ми закликаємо людей шерити хештег Free Kuku або Свободу Куку і вимагати звільнення або писати від себе слова підтримки родині Еміра Усеїна Куку та всім кримським татарам, яким зараз так необхідна наша підтримка. Це ті прості дії, які кожен і кожна під силу зробити, не вдаючись до якихось ризикованих дій. Крим ризикує стати такою, темною плямою, і ніхто не буде знати, що там відбувається. Важливо постійно тримати увагу на ситуації в Криму, як увагу української спільноти, так і увагу міжнародної спільноти. Тому що саме міжнародний тиск – це те, що має потенційно можливість повпливати на ситуацію, хоча б якимось чином полегшити її. Не могу даже сдержать эмоций. Увидела мужа, братьев. Все Аллаха чокъ очень хорошо выглядят, несмотря на то, что у них куча проблем со здоровьем. После почти 2 лет в СИЗО. Кремль İlmi Ümerovnıñ azat etilmesine dair buyruğını aydınlatmağa razı olmadı. Bu malümatnıñ berilmesi mümkün degil dep aytıla Rusiye prezidentiniñ memuriyeti bergen cevapta. Bunı Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov bildirdi. Advokat Edem Semedlâyev Vladimir Putinniñ memuriyetine muracaat etip, İlmi Ümerov angi buyruq esasında Qırımdan çıqarılğanını añlatmağa rica etken edi. Что это означает, очень трудно понять. Я вообще логику Российской Федерации не понимаю. Можно решить, что нет никакого указа, а может быть, он настолько засекречен, что даже не показывает его тем, кто заинтересован. О ком речь идет в этом указе. Есть мысль отправить теперь за своей подписью запрос. Может быть, не адвокату, а лично мне, может быть, какой-то другой ответ придет, посмотрим. Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Ümerov ve Ahtem Çiygoz oktâbrniñ 25-inde azat etilip Türkiyege teslim etilgen edi. Soñra ise olar Kiyevge keldiler. Milliy azlıqlar forumında Qırımtatar Maliye Merkeziniñ vekili Elvir Sagirmannıñ lafını rusiyeliler bölmege istedi. Tedbir Jenevada keçirildi. Elvir Sagirman öz çıqışında Qırımda işğalcilerniñ qırımtatarlarğa qarşı yapqan basqısı aqqında aytmağa başladı. Lâkin çıqışınıñ başında Rusiye iştirakçileri sözüni böldi. Forum başlığı bir qaç kere tenbiyelegen soñ işğalciler sustı. Крымские татары неофициально признаны источником опасности для де-факто властей. Из 300 тысяч людей десятки тысяч людей вынуждены были уехать на материковую часть Украины. Большинство из них – представители молодежи. Их права ограничены. Это ложь. Прошу вас соблюдать права Российской Федерации. Это ложь. Благодарю, господин председатель. Kiyev sakinleriniñ qınalama ne olğanını bilmege fırsatları oldı. Raatlıq künleri qırımtatarlarınıñ merasimlerinden biri aqqında ustaz dersi keçirildi. Tafsilâtlıca mühbirimiz Elvina Seytbulayeva tarif ete. Qınalama qırımtatarlarnıñ eñ güzel merasimlerinden biridir. Qırımlı Zarema Abduramanova bütün inceliklerni bilmege istey. Eskiden floristikanen oğraşqanını ayta. Şimdi ise bu sanatnı da ögrenmege qarar aldı. Örnekler neni ifadelegenini bilecek ola. Узнала, что означает символ миндаль. Что означает миндаль? Это символ юной девушки. Тюльпан – это символ юноши. Я этого не знала раньше. Также символ гранат, нар, он означает достаток. Бадем все-таки красивее смотрится на фесе. Знак крымских татар, то есть, который ассоциируется с женским началом. Скорее всего, нужно делать его поменьше, как цветочком. Я думаю, что будет намного симпатичнее и нежнее смотреться. Ustaz dersiniñ er bir iştirakçisine qına ve temiz kâğıt berildi. Başta olar kâğıtta resim yapmağa, soñra ise elni qınalamağa ögrene. Er bir örnekniñ öz manası bar. Kiyevli İnna ve Yevgeniy resimde sevgilerini tasvir etkenler. А сегодня муж нанес мне сердечко, а я ему и обручальное кольцо. Вот только что. Он будет чуть-чуть светлый, а потом потемнеет. Вот Кирилл, он мой сосед по парте, и по парте, он добрый. Я не думаю, что он скажет, ух ты, Настя, как красиво. Emine, Qırımda da qına gecelerinde olğanını tarif ete. Дань крымскотатарским традициям. Каждый символ что-то обозначает. И я видела несколько раз, как рисовали невестам белой хной. То есть это очень символично, так красиво, ну, мне очень нравится. Qınalama içün farqlı tüsler qullanıla. Kelinniñ elinde beyaz qına ola. Daa çoq ise qaverenki qına qullanıla. Qına üç afta devamında silinmey. В Крыму очень часто проходят такие мастер-классы, а тут это новшество. И хотелось бы донести нашу культуру. Цель э, этого мастер-класса была познакомить э, жителей Украины э, с, с культурой крымских татар. Elvina Seitbullayeva, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Kelecek zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.